Houdan thenga kichenna, Gollhang Songkhuma le nungah Vanneilhing, amun ECA Church, Bijang, anikho March tarik 10, kum 2020, Thursday, aphat 11:30. Kin thempu, Reverend Seikong Area Pastor. Phat vop Upa Sokholal, Finance Secretary. Mo hung lut phat, phat pat taona, Upa Seikhogin, Vice Chairman, maicham semna, Nu Nemjaba Anulen. Mo gopna kin, kin thempu, Vahchoila, EYP Bijang, houbung te phat, Vahchoila ECA Central Choir, pute phat, hiva hin pute a chun, abula PUP chun ta hi ahin, Pastor Helkhoson apu ahi, Pastor Helkhoson ahi. Chuchun kisuhpi in lang, Vahchoila Church Choir Bijang, insung mite phat, Pa T Tongthang Apalin, kipa thuseina, Pa Paosun le Pa Vahchoila mipi Vo Pathen, Nangthing Sungnung, phat chaina le chadon taona, Upa Sugulon Church Chairman. Hichu tunia ikimanchah diu hin tin, hitoh kilhon chu moda hin then uvin lang. Tun, moda kin toh kilhon in, mote hung lut taleu chun phante, mipi bonchauvin, molimna ana ding u hite. Tun ibonchauvin tou taute. Iphat ho jouseu Pathen henga lhandohna Upa Seigin Vice Chairman in nei tauvinte. Lungsetna le ngailutna kotona dim, hingjing ka Pa Pathen. Tuni mun chom chom le gam chom chom a, tuni gam chom chom hung jongle Pakai, na lungsetna noiya tunin hiche houbunga Pakai nangin phat pha damna neipeh uva, gollhang Somimang le nungah Paneihing, houdan thenga kichenna kin gon, chukit le Church Committee le insung mite hon ana gon ho, nangin phat pha damna neipeh uva, amun le phat a ding thei a neikoi jal un, nakoma kipa thu seina min theng sangtah in kahin thangvah nahi. Song le pa boina imacha umlou hela, ka phat ho neichaisah ding uvin, ka phat ho ahin, keiho ahin, nakhut thenga hung kibopsah, namin theng loupina hin pe a, phat chomcha boina umlouva nangin ka phat ho neimanchah sah ding uvin, eihuhhing uva Pakai Jesu minin kahung tao uhi. Maicham semna, Nu Nemchama Anuhin phat anpe. Ka chapa Mangcha le ka monu Thingboi a dinga maicham sem ding a Pathen in eikoi uva, chule khosung houbung sunga lamkai te ho, jin le pei a, chule pu, anu sang te ho jouse, ahung jouse, u le nao, chibai kahin buk masa e. Kakipah e, area pastor pa in, maicham kahin koi hi, Pathen eilolhinsah, tuchan chan eilolhinsah tu. Pastor pa in, kipa thu neiseina toh, chule ka monu le ka chapa a dinga vang, Pathen loupi kiphotdohna dinga ama in, hiche maicham hi, chaona, vangbohna, thumna anei, keima, anu nei in maicham kahin e, hichan chu tante kakipah e. Movohna kin ahitan, kin thempu na phat, hin la fe phat te. Kin thempu hina in, nabonchauvin kangailutna salam kahin bol e. Kigopna ding chungchang ahin, Pathen angsunga ikikhom un. Aman ikigopna hin ihetpi tu ibonchauva ahiuve ti hi kahin phongdoh in, hiche kichenna thengtah le phatah hi Christa le houbung kichenna ding vetsahna jong ahin. Tunin hiche jeh a chu hiche kichenna hi jaumtah le thengtah a ibol diu ahi ti hi amasan mipite ho dipna kahin neijin. Hiche toh kilhon chun tuni nikho in seiphatna lekha alang alanga ho simdohna ganei uhitin, tengle aban ina che diu ahi. Bijang houbunga kona seiphatna lekha in simdoh kate. Evangelical Churches Association kichenna ding lekha, Mr. Sonkhomang Haokip, son of Jangkhothang Haokip, pen kum 19, 11, 1990, houbung Bijang ECA, le Miss Baby Vaneihing, daughter of late Mangneo, pen kum tarik 1 lha 6, 1996, houbung Calvary Baptist Church, Toljang Village. Amani hin houdan thenga kichenna nei lhon ding ahi, ti hi March tarik 10, 2022 Thursday ni a hiche lekha hi ana kitah in, Pathen jal a tuni khochan a ima boina umlouvin, hiche lekha ho hi phatecha chan mu in aumin, hiche jeh chun tunia hi hiche kin thengte ho hi toh thei diu ahitai. Seiphatna lekha, houbung seiphatna. Gollhang Sonkhomang Haokip, Mangcha, son of Pa Jangkhomang Haokip hi Evangelical Churches Association, ECA, Bijang houbung member lhing le Danjoukim ahi. Insung miten houdan thenga jinei ding thulhut ahin nei u toh lhonin, Houbung Church Committee in achung thu akiholin, houdan thenga jinei mona ding akimu lou jeh in, Pathen mina Pastor khut a houdan thenga jinei ding hi houbung in hetpehna, seiphatna, kipana akinei e. Pathen in phatthei boh tahen. Upa Thangkholun, Secretary, ECA Church, Bijang. Calvary Baptist Church, recommendation, Nungah Baby Vanneihing Chongloi, ama hi Pa Late Mangneo Chongloi le Nu Joneikim Chongloi chate lah a akhat channa ahi. Date 1st October 1996 kum a, kumin Tuljang Kuki Baptist Church District muna ana pengin, chule date 17 December 2007 nin New Testament Baptist Church, Bible Hill a Reverend H.C. Stephen khut a tahsan tuilut baptism ana changin ahi. Nungah Baby hi houbung in sinthei umtah ahi. Houdan thenga ajineina dinga deacon board chengin achung thu kholna kinei jin ahi, mona ding aumpoi ti tuni date 9 March 2022 Wednesday nin seiphatna le pehdohna kahin nei tauvin ahi. Pathen in ama le insung mite phatthei boh jing tauhen. H. Mangkhohen, Local Secretary. Hiche chu alang alanga lekha ana kitah in, chuteng le hiche lekha kitahna ho jong boina ima um le helin, tuni nikho in seiphatna lekha houbung in ahin nei toh kilhona, tunia chate ni Sonkhomang le Vanneihing hi houdan thenga igop diu ahitai ti keima Pakai lhasam in kahin phongdoh nai. Pathen lekhabu Thuhilpa bung 4 chang 9 a kona 12 chan in simdoh kate. Mi khat seh sangin mi ni aphajoi. Ajeh chu mi nin atoh ga lhon kipaman phajo akimu lhon e. Ijeh inem itile mi ni chu alhun sang um lhon jongle khat joh chun aloipa aphoh ding thei ahi. Ijeh chun achangseh a pangpa vang chu ada ahi. Alhu teng le midang aphong ding thei aum tapoi. Chukit le mi ni alup khom lhon a ahile lung asa thei lhon in, hiche a hi mi achangseh a lumpa chun iti lung asah thei ding ham? Mi achangseh a panga chu min jou jongle mi nin vang atin jou teitei ding ahi. Khao jang thum kihal lop chu bailam tah a botan thei ahipoi. Pathen in athu thengtah isimdoh u phatthei eiboh piu hen lang. Amani hin phatthei aboh a, hin pha lhon in lang, pung lhon in lang, chuteng le nasot napah hon leiset lo dim hen, tia ana jang gop ahiloule ana kichensah ahi ti Pathen lekhabu dungjuia konin imu uvin ahi. Hijeh chun tuni in Pathen in pasal asem hi achanga chu hatlou, lhinglou ahijeh chun akithopi dinga numei asem ahi. Pathen lekhabu isimdoh bangun, mi khat chu alhu a ahijongle aphong ding ding umlou ahi. Hia chu mi ni ahi a ahile, mi khat chun aphoh ding thei ahi, ti ahi. Hijeh chun tuni in Pathen in numei le pasal ahin sem hi, adeh in numei asem hi akithopi dinga asem ahi. Hiche jeh chun, hiche phattheiboh chan theina dinga chu ipi ham angaikhoh pentah chu iti ahile, Pathen thupeh ngaiya, Pathen thua um ding hi tuni in amani jong ahaimil lhon lou ding ahi. Chate ni, Pathen khut a, Pathen min a dungjuina ahin nei lhon ding ahi. Hiche jeh chun, tua Pathen lekhabu isimdoh ho a kona hi, amani jong hiche thucheng iseidoh ho hi haimil louva akichin lhon a ahile, Pathen in insung, Christian insung semdoh a, chuteng le ga tamtah soh a, Pathen phattheibohna tamtah adon lhon ding ahi, ti pa hi seidoh nom un ahi. Moupa thudoh hin nei masang katin, chujou le mounu thudoh kahin nei ding ahi. Thudoh hi thum, thum hintin, hiche thudoh hi kicheh tah a amanin jong donbutna ahin nei lhon dingin iga kitem un ahi. Moupa thudohna hin nei masang kate. Sonkhomang nangman Pathen dan a umkhompi jing dinga, Vahneilhing hi najinu dinga kichenpi a nei nanop na em? Nge kanom e. Adam pet hihen, adam lou pet hijongle, ahaosat pet hihen lang, avaichat pet hijongle, ngailu a, seipha a, donpha jing dinga nakitep hinam? Nge kakitep e. Nahinkhom laiseuva hi, amanu ding tuma hi kiching tup jing dinga nakitep hinam? Nge kakitep e. Kipa umin, moupa in donbutna kicheh tah ahin nei tan, tun mounu thudoh ana nei kit u hite. Vahneilhing nangman Pathen dan a umkhompi jing dinga, Sonkhomang hi najipa dinga kichenpi a nei nanop na em? Nge kanom e. Adam pet hihen, adam lou pet hijongle, ahaosat pet hihen lang, avaichat pet hijongle, ngailu a, seipha a, donpha jing dinga nakitep hinam? Nge kakitep e. Nahinkhom laiseuva hi, ama ding tuma hi kiching tup jing dinga nakitep hinam? Nge kakitep e. Kipa umin, mounun jong donbutna kicheh tah ahin nei tan, tuhin nakhut jet lam hon kitutu lhon in lang. Keima Sonkhomang in. Keima Sonkhomang in. Ka inneipi dingin. Ka inneipi dingin. Nang Vahneilhing hi. Nang Vahneilhing hi. Ka kichenpi tai. Ka kichenpi tai. Tua kipat. Tua kipat. Thina neikhen kahsa dingin. Thina neikhen kahsa dingin. Nakoma. Nakoma. Pathen minin. Pathen minin. Ka kitem e. Ka kitem e. Tun mounu in ahin sei kit ding ahi. Keima Vahneilhing in. Keima Vahneilhing in. Ka inneipu dingin. Ka inneipu dingin. Nang Sonkhomang hi. Nang Sonkhomang hi. Ka kichenpi tai. Ka kichenpi tai. Tua kipat. Tua kipat. Thina neikhen kahsa dingin. Thina neikhen kahsa dingin. Nakoma. Nakoma. Pathen minin. Pathen minin. Ka kitem e. Ka kitem e. Tuhin khutjem kibupina ahin nei lhon ding ahin. Hiche khutjem hi Sonkhomang le Vahneilhing dinga Pathen le mipi masanga kitepna lhon, hetjingna le akingailutna lhon mangbei vetsahna hung hijing dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kalhan in ahi. Amen. Moupa in mounu khutjem bupi intin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kakichenpi tai ti kihetna dingin, hiche khutjem hi kabupi tai. Vannoiya kagou nei jouse toh, kalungthim, ngaitona, tahsan umtah toh kajem in ahi. Amen. Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kakichenpi tai ti kihetna din, ken jong hiche khutjem hi kabupi tai. Vannoiya Ka gou nei jouse toh. Ka gou nei jouse. Ka lungthim. Ka lungthim. Ngaitona. Ngaitona. Tahsan umtah toh. Tahsan umtah toh. Ka jemin nahi. Ka jemin nahi. Amen. Ken na khut kituh lhon in lang. Pathen in agopsa chu mihem in sukhen hih hen. Sonthumang le Vanneiling hi hiche kichenna thengtah a kicheng ding hin ana kilunglhai to gel lhon tan. Atahsan um ding dan lhon jong akisei khum to lhon tan ahi. Hiche ho chu khutjem akibupina lhon le ka khut tah in atuhmatna hin aphondoh ahitah jeh in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin nupa ahi lhon tai ti kaphongdoh tan ahi. Amen. Tuhin vangthum vuina phat ihin man diu ahitai. Hatchungnung ka Pau deitah, vana um ka Pau Pathen, ka chate neo Sonthumang le Vanneiling nu le pa a kijontona dinga phat te ho le nikho te ho nangin neihin puijun. Nu le pa kiphatsahna le houbung hetpina in tuni nikho in amani jong Pakai, nangma masang le mipi hijat masang a hin ginchat aumna lhon le, ahilouleh nupa hidinga akithutemna lhon aphondoh lhon a, tunia Pakai, na angsunga mipi hijat in Pakai nahenga navangbohna te ho achan thei lhonna dinga, tunia hiche kin loupi tah te ho tong thei a neikoi jal un, amasapen tah a nahenga kipa thu seina min kathangvah u ahi. Pakai, nangin amani a kona son le pah, chanu chapa hinsah inlang, chuteng le chanu chapa keu hilouva, insung, inchen asemdoh thei lhonna dinga nei le gou, sum le pai, sana dangka, chuteng le inchen asem theina diuva ngaichat thil ho, amamo ho jouse tunia kona hi Pakai, nangin nahin peh a, navangbohna loupi tah achan lhon a, insung mite ho le pi le pu te ho, u le cha te ho, houbung mite ho, gamsung mite ho in amani a kona kihilna le, ahilouleh phatchompina, hahsat ni genthei ni a bel thei insung ahi lhon theina dingin, leilam phattheibohna inchen khosah dol a jong nangin phattheiboh in tin kataopeh ahi. Kipana maicham, damtheina maicham, haona maicham, chanu chapa neina maicham hithei dingin, amaicham hin luidoh hi angaichat ho jouse suhbulhitna maicham hidingin nakhut thenga kahin lhan in ahi. Loupina nangma hung chang inlang, hiche kachate neo Sonthumang le Vanneiling hi phatthei hin boh in tin, keima nalhasapu in, ka Pakai Jesu Christa minin navangbohna kathumpeh ahi. Amen. Tuhin certificate suikaina anei diu ahi. Certificate chunga suikai dingin upa ding. Mounu. Best man. Houbung Chairman. Evangelical Churches Association. Marriage certificate. Certified that Mr. Sonkhomang Haokip, age 19/11/1990, son of Jamkhothang Haokip, resident of Bijang, ECA, and Miss Baby Vaneithing is born on 1/6/1996, 26 year in. Daughter, late Mangneo, resident of Goljang Kuki village, were united in holy matrimony on 10 March 2022 at ECA Church, Bijang. Wherefore they were no more twain, but one flesh. What therefore God hath joined together, let not man put asunder. Matthew 19:6. Witness, Thangjamang Haokip. Witness, Miss Vachoi Lou. Let marriage be honored by all. Hebrew 13:4. Church Chairman, Pastor Okolun, Officiating Minister, Pastor Sipol. Chun tun khanglaite EYD Bijang vahchoi lasa dingin ikou uve. Tuni nikho a ka khanglai sung uva, Gollhang Sonkhomang in hitobanga Pathen le houbung hetpina a jinei dinga hung kigonna hin, tuni nikho hin akhanglai chanpi hon ka kipapi uvin. Ka kipapi nauvin jan hi apat in, tuni program a ding ho hi ijakai decoration ho, ijakai a kigong to in. Chutoh kilhona chu tunia hi houbung khanglai ahina a, khanglai hon ka kipapi nauva hi, dangka 3000 kan pe diu. Hiche jou teng chule ama hi houbung a ding hin, khanglai a dinga hi music langa mopo khat ahina hin, church choir member khat, chule music committee khat ahina ahi, church choir min in gift khat hin pe uving katin, chule hiche jou teng chule khanglai hon vahchoi la kan sao uva ahile, hiche chu keiho program hung hi ding ahin, tuni hin, Gollhang Sonkhomang le nungah Vaneithing hi, tuni hin khanglai chanpi hon ka deisah nau chule Christian insung nom hin sem dingin, tuni hin khanglai chanpi hon ka deisah nau le ka hin phondoh u toh kilhonin, tuhin khanglai chairman pa hung in tin, hiche khanglai min a hi ihung pehdoh pi un tin, chuteng church choir hon hung pe uvin tin, hiche jou jou teng chule khanglai hon la kan sah leu, hiche chu keiho phat hung kichai ding ahitai. Tengniu, Sulkhumang le Vanneiling, amani chu imu soh kei tauvin. Ahile ahingnu, ahingpa, iti diu ham, anu le apa le insung mi ho, koima khat le khat kihet u umlou jeh uvin. Hichun anu le apa ho dinsahna hin nei katin. Amasa in Sulkhumang apa, ipi het thei khat hung ding kakipah uvinte. Ana tou ta o. Hitoh kilhon chun, Sulkhumang langa kona hung kon, insung mi jouse tun khat le pon uvin hung ding le chu kipah uvinte. Ana tou ta uve. Hiti Sulkhumang pasal pa kona insung mi le nu le pa te ho hi in, tun ani mai langa amasa in anu hin hung ding le kipah uvinte, mipi ho het thei dingin, hiche langa ding kon nu hi in, tun abanin numei langa hung kon ho jouse insung mi akoi ho le hung ding, ahung jouse khat le hung ding lou le chu kipah uvinte. Alo, le jeng tam uvin kipah uvin, tou ta uve le. Gollam Sulkhumang hi, houbung a dinga mi mantam, manchah thei tah ahi in. Mopohna chom chom akipehna hoa jong thase lou hela pan la jin. Chule houbung kihilou a, area ding le houbung dang dang a dinga jong alungthim angaitona atha patna hitai kalsong jing, ahi jeh in pachat um akisa in, tuni in, adeh in houbung in jong ama chunga kakipana avel in kahin phong kit uvin, Gollam Sulkhumang le nungah Vanneiling, hitobanga kintheng loupi tah abol thei u hi, loupi isa uvin maban a jong Pathen in tahsa le lhagao a athei uva, inchen semna, maban hinkho ijakai a Pathen umpi le mapui achan nau hi houbung in jong kadeisah nau, Pathen anga kahin thumpi uvin ahi. Houbung in a kipa thilpeh hi, houbung hetpina dan thenga jin eiho hi dangka, department ho kigom a 25,000 kipe ji ahi. Chu chu ajouvin youth department in amaho phat ahin bol tauvin, tuin department dang hon ahin bol ding ahi jeh in, mote ho jong lungset tah in hung dinpi u hen lang, amasapen in women department hin kouvin katin, aban a mission department hin tin, achaina dingin, church committee in phat hin lan tin, hiche a ding chun houbung chairman pan hung pedoh pi ding uvin, kahin temin, lungset tah in mote ho hung ding kahin temin ahi. Women department in phat hin lan tin, amaho jui a dingin mission department in phat hin la in tin, chule achaina dingin houbung a church committee in, houbung chairman pan hung pedoh pi ding uvin. Houbung chairman pan ahin pedoh chu hi, houbung te a dinga, houbung te pat pan ahin pedoh tai. Houbung te phat kichai tauvin, tuhin ECA Central Program a konin vahchoi la ngai taute. Golhang Sulkhumang le nungah Vanneiling ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, ECA Central Music Committee le ECA Central Choir ho thalheng in abonchauvin kangailutna kajana salam kahin pe uve. La sahna sung uvin Music Department in chomcha khat phat hin nung uvin katiuvin. Choir ho hi kakou tokah a, nang tou hi khen ding kahin hetsah uve. Tuna bol lou bol lou ahitai. Tuni hin Golhang Sulkhumang hi ECA Central Choir a dinga Choir Conductor, nidang lai chun Choir Director jong itiuvin, Song Leader jong itiuvin, tu tang hin, tulai phat hin Conductor ahitan. Ama jal a hi ECA Central Choir ho hi muntina Pathen vahchoi la asah uva, mission tamtah in jong ihetnau hi ECA Central Choir ho hi ahin. Tunin Central Music Committee in thulhuhna ana kinei chu, choir member ho hi Houdan thenga keng nei, houdan thenga ji nei, aum ahile, member ho hi dangka 3000 ti ana kisei in, tunin ama hi choir conductor ahi jeh in, dangka 5000 pe dingin, lhomcha hijongle, Central Music Committee in akigong in, hiche chu Music Secretary Reverend Kamkholun hung in tin, chujou teng chule, Choir a pat a memento khat pehdohna. Hichu choir coordinator, Oi Pu Damkholun hung kit in tin, memento simdohna le pehdohna hung kit in tin, chujou teng le, ka din ngal ngal le, keiho area level a hung thilpeh ka nei ding, conductor pa khom ngaidam kahin thum in, avel vel ka ding le koiman imu nom pon tin, hijeh chun bol ding ding kahin bol chai diu ahi. Tua hi, Music Secretary pa, Reverend Kamkholun. Simdohna hin nei inge kati. Ngailut thilpeh, Gollhang Sonkhomang, alias Mangcha Haokip, PCA Central Choir Conductor, sana khanglhahna. PCA Central Choir a gunchu tah a Choir Conductor mopoh, na mopoh jing laiya, jatang laiya na deilhen pen, nungah Bibi Vanneiling Chongloi toh Christian houdan thenga na kichenna lhon hi kahin kipapi uve. Chung Pathen vangbohna chang jing inlang, Christian insung nomtah hin semdoh tei dingin Pathen mapuina chang jing jing tan. Hichu ECA Central Choir le Music Department in ngailut thilpeh a kahin peh diu hinte. Nalcha, nang thilpeh neocha hin pe ding katin, jou ding khat um nalai, conductor pu. Gollhang Mangcha hi lhagao langa chu katohkhompi ahi. Tahsa lam tola, kamu Vanneikim naopa ahi jeh in, hichun ken jong council pai jongle, council kahin chil tenge, ti phatchaina ding jong tante. Masapen in hitabang kin loupi tah eimansah uva Pathen thangvah neipeuvin. Tuni nikho a kalamkaipu, kagolpau, hitabang kin anei hi keihon jong kakipapiuvin. Chule tuni nikho a kahinsah ding u aman ahin deilhen. Pakai a dinga natongte ho chun hahsatna, gimna tamtah ahin thoh jiuvin, hiche ahin thoh jou tengle Pakai jal a jona pon asil diu ahi. Chuni tengle ken jong hiche jona pon chu sil tei inge ti la hi ahin deilhen toh kilhonin hiche la hin sa inge. Tuhin pute phat hung hitan, pute phat na mang ding Pastor Helkhosun apu phat kape ahi. Ka kipah lheh jengin, tunia hi ka tupa Mangcha in Pakai Pathen mina ji anei thei hi, hi kipapi um kasa lheh jeng uvin. Amasapen pen in, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin ka ngailutna salam kahin pe uvin ahi. I tupa jinei nina na chu phat asot nung le nei ngaithem diu hinte. Tuni hin anu um le iti kipa tadam ti hi ka lungsung a hin nasatah in salen jouvin, anu hin Mangcha jinei ding hi ana taopi pi ahi. Dan a hung jinei ding hi iti kipa ta ding ham ti ka gel in. Jongle, ama um talou, um ding jongle, apate ho, anute ho, na ngaito uva. Mangcha tunia nungah melhoi tah ahin kimu hi, ECA pumpi in i taonau jong Pathen in asang inte kati. ECA pumpi a dinga conductor khat tunia dan thenga tuni hi. Nangho sang sangin kei hi ka changphat ahi. Kei min alou ahi, anu in aneo lai a. E o, nang min kalah ding ahi ati. Kei ka min Helkhosun ahin, ama hi Sonkhomang ahi. Ka pu Jalhona hi nomsa khat cha ka mu poi. Jou phat le apinu jong hung ding bou ahi. Kei le api dong ka kiphat a ka kilah diu ahi. Jesu, keini pu cha hi Pathen in eilungset dan dan chu kidang kasai. Mangcha jong uvin lentah jinei, kei jong Lamka Presbyterian a ka jinei. Tuni hin thil tampi kasei masangin, TIT hoa kipansa in thilpeh neocha khat kape nom uvin, mi ni nuisan nom uvin. TIT ho hi, phatecha jinei ding mong mong ho hi, ahoi ahoi poi ti aumpoi. Pakai Jesu Christa mi ngailutna, Pathen mi ngailutna, Holy Bible, lekhabu theng hi present ding kana tiu ahi. Hichun tunin jong ka tupa Sonkhomang hi, thungei chungnu, thu kidang tah, hinna le nopna thu hi ka present nom u ahi. Hiche Bible hi aloinu toh akikah a hon a pang jing ding, akipa ni hon jongle, alhesen ni hon jongle, Pathen Bible kia hung sa ding, ECA pumpi a jong Pathen mang thei tah a, i pan ana pe hon ding hi, i ka kinepna ahi. Hichun amasa ni hiche hin peng katin chu cheu tah, anu len, khat le ni ahung uvin, amahon phat nunga meeting kei phat sunga conductor pan nei ngaithem in lang, Jou a vai pu thong sa ti sei le, khat a van a nai kan ti kit na le. Hichun, kei ni chi kan pi lou le, anu len tenin, kei din sung in. Kipa um e ti khel a sei ding aumpon. Achesa ho vang sei da tau din. Hitobang phat, hitobang jinei hi khanglai tamtah in atup a ajol phat. Ka chapa Mangcha le Vanneiling in hitobang galjona nei ham jeh in, kei le anu in jong pon khat khat silpeh u ning kati. Mangcha pute keiho hi numei nga le pasal thum kahi. Hin pu hin, Mangcha nu ni dalha le numei li hing nalai in, pasal thum kadam nalai uvin. Mi tua khatcha kaphai u pouve, le. Katute ho hin mi aphalel uvin, Mangcha jong ECA biang houbung mite. Nadom, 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 ECA pumpi a dinga kalamkai kana, nagol doh u hi loupi kasa in, kipapi kasa e. Pathen lenggam te dinga katohna, pan nalah ho hi kakipapi mama uvin. Hichun katupa le katunu, Pathen in amani jong hi chanu chapa tampi pi phatthei boh in tin, nung le gol le pai hoi thei le, anu le ana dalha ta jongle, amani phatecha a u le nao in hoi a, ijeh louvei a, i Pathen loupina vahchoi le sa ahi, pan ana lah hon hi kati nom ahin tun, api teni hung ding hon hen lang. Bia te si ho, ju pe thei lou ati ve, kiti vang bel neo khat kan mu mu in. Ti chu, hung pe hon le pa min te. Keiho jong lim hung kila nge chomcha khat. Tunia ho jouse, vang na boh jeh u hen, taona a hapan ngai panpi jeh uva, kan kip ne ka kipah e, kan kipah. Tuni, naote ni, Golhang Songkhomang le Nungah Vanneilhing, Pathen hou dan thenga, kikhosui ni a. Ngailutna jal a hung lhakhom, houbung mithengte ho jouse, ECA office langa konin ngailut chibai kahin pe uvin ahi. Angaitah a inneipi toh pangkhom a, Pathen lenggam na ahin toh kilhonna ding ahin, kipa um a kisa lheh jengin, ECA office langa kona lamkai hon in ngansi dungjui uvin. Tuni kho hin kipa thilpeh in, envelope a dangka 2000 chai jongle, tina in sem uvin. Kipa jal in office a konin hiche envelope hi kahin pedoh nom in, chu keima phat chai le tan ding. ECA Central Church Hill Town of Phat Ping. Ka kipana ho le ka deisah ho, tuni nikho in thilpeh neo khat beh a school a ka lunglut toh lhan in, hiche thilpeh khat chu kahin nei nom uvin, hiche thilpeh chu upa pa in, Upa Seimang in hin choi in tin, hiche pehdohna kin chu kan nei hon le, keiho Central Church a kana toh, ka phat ma kichaina hung hi ding ahi. Headquarter AWC a kona houlimna ngai diu ahin, amaho aban neocha a kikou ding um lou le kikou jing uvin tin phalna kape in, anung department chu kouvin tin, hitia chu ban neocha a amaho area sunga ho chun, department ho chun pan la thei dan dan le houlim thei dan dan in pan hin la ta leu chun pan tin. Golhang Mangcha Songkhomang hi, ijat ham kahin sei tah ma bang uvin, houbung sunga chun athei kham kham in hung kimangcha in, houbung a konin area hung in, area a konin ECA pumpi a dingin, ECA Central Choir a, hichun pan nasatah in ahin la in, kum ijat ham ache tan, hitia chu ama jong pan ahin la a, houbung le area le ECA chan a pan ahin la nung hin, ECA gam khel a mun dang dang a jong hitichun Pathen vahchoina la hi la na kalson a kona hi aman jong, tua neipi ding ahin mudoh hi dingin tahsan aumin. Nai le, khat a gava ha jong chu ama dinga kipana khat hi dan ahi na. Khuti lou hen ECA gam sunga, ahilou le houbung sunga chu ana kimangcha in hi henlang le, tunia hiche tabang hi kimang lou mai thei uve. Pathen in ama dinga hi mun dang deuva ana got jeh a chu, aman jong akon bu sonna ahin keh nai le, tia chu ahin mai e. AWC Headquarter Pastorate Area, AWC minin, thilpeh akipe nom in, hiche hi member dang ho umlou, um jongle tuni hin, hilai muna kei area pastor pa hin bol hon in katin, area pastor pa hin tuni hin minister hi jeng nama jongle, Headquarter Area AWC a dinga chairman ahin. Tuni hin hilai a minister ahina hilouvin, area AWC, Headquarter Area AWC chairman ahina jal a hi, AWC mina thilpeh aman ahin pe ding uvin, na kikhutpi le phan tin. Hiche hung kichai teng le, AWC sunga department chom chom ho, phat hin thum nong chom in tin, ahin thum phalou jong um mai thei in tin, aban ban a hung kitol dingin kahin temin. Mangcha hi tua, tu masang sia chu Golhang Mangcha tiu ahi. Tua pat a hi Pa Mangcha in ti diu ahi tia chu. Ama toh kikhelna khat ahi. Hiche a chu themkhat beh kisei le kanop jeh a chu kahung kit ahi. Ama hi Headquarter Area Building Secretary ahi. Kei hi Chairman kahi. Area Music Committee jong hin, athil kiva jong pe thei. Hijongle Pathen jal in tulai hi, mi jouse, thil kiva kiva na kium te hi. Hiche sang chun sum themkhat kipe hen lang hen le, phat nong nei kah lhon le, akhoh le kihung lha na ja thei lhon le. Ti nan ni. Area Music Committee jong, 2000 ham kan bol uvin ti hi. Houbung a le, keiho Lhangjol houbung a hin le, Area Music Committee a hin, kachang in pe jeng nge, ka sei thei dan dan kisei ta nge. Hiche hi keiho houbung a le Area Music Committee a hin pe katin, kape jou le Area nute taokhom ho le Area Women Department ho jong seilou beh a kape diu ahi ti jong lung lhon in lang. Pe khom u tin ipe jou jou. Sop lou ding in themkhat a kilah u te. Nute ni kati le, khat pa hi Area Sunday School Board Secretary ahi. Biang Church le ma kunin vangchoi la na ngai u hitin, ama hung kichai chai le, apali, insung mite phat na apali, pa rong tangin, para hin pe pe ding ahi. Tuni phat mantam tah eipeh uva, chan gei pui Pa Pathen thangvahna kahin pe masang ahi. Chule tuni kin a chate ni Mangcha le Thimboi, Thinang Lha, u le nao, chule amani u le pai ho, nang u le pate, u le pute hijongle, nei ngailut nau, kamu in. Nang nei ngailut bang keiho kangailu uvin ti chun, kangailut nau nabon in salam kahin bol in ahi Pakai min in. Tuni kagel a le kakipah tahbeh in, ajeh chu houbung mite le nang, ahilou khosung mi, chule sah le lhanga um, u le nao, u le pai ho hin nang, ahilou nang le, Lhingboi pute pute lam jong. Keima ho hi ngakhel lampi a hin nei ngailu uvin, nei lungset uvin. Hiti chun kachen ding khel lama thilpha boldoh thei dinga nangho panlah sohkei uva tuna hi. Keiho kigel khel lampi a nangho jal a Pathen phattheibohna kadon ho ahilou le nangho jal a hi thil kigong jouse lolhing e ti kamu jeh hin, nabonchakei chung velin Pathen min kipa thu kahin bol in ahi. Jan hi ngel in jong loupui a kachena uva hin, keima insung langa hin, kiti mai le gari macham kanei pon, adeh in keima pali hi scooter chang neilou kahi. Ahin jan nikho a gari kahou dan chu kidang kasa. Hiche chu hoiya kon ham tile Pathen lungset kachan a. Chule u le nao hin ichan geiya ingailut u ham ti hi jan hi chun kamu nai le kakipah mong mong in ahi. Gari tampi ahung in, kagel phah lou beh ahung kamu. Chule amihem jong hi kei kigel sanga tamjo ahung in. Chu jouse kagel a hin, u le naote, ahilou le sah le lhanga pi le pute ahin nang, ahilou le houbung mipi jong, keima ho hi navel uva, nei ngailutna pau jeh a hi, tuni chan geiya hi molpho lou a kilom sel a hi, tuni chan geiya lolhinna kanei uve ti kamu jeh in, avel vel in nangho chunga Pathen min kipa thu kahin phong kit in ahi e. Tuni kho jeng jong hi, kholanga pute ti mai leng, Lhingboi, mounu, inkote ho, kahin kimu. Kagel sanga tamjo ahung uvin, pute chunga jong kipa thu atum in kahin sei in ahi e. Hichun, nungpi nadi veo kati. Ingailu mong mong uve. Lhingboi pi nakhel uva jong, mo ingailu mong mong uve ti kahe, kakipah lheh jeng nangho chunga jong. Chubana jong, tua kahin sei bangin, jan hi nikho a tuni hi jong, u le naote, ngailu hi seijou lou kiti le thilpha kachan ho hi mantam kasa in, keihon la lethuh ding imacha kanei. Ahin, thilpha eibol, ahilou le anei ngai tu, gari ahin nang ipi jongle, thilpha bol ho jouse hi, keihon lethuhna nei hih jongle, bol thei dinga phattheina boh pau, Pathen avel a phattheina boh diu hi, insung mite kataona u ahi e. Hijeh chun keihon lethuh tumna kanei pouvin. Chun tuni hin, kakipah e ti khel hi sei ding jong kahe behseh e. Thusei thei jong kahi pouvin. Kakipah jeh a kahung din ahi. Chule, kamounu jong hi, jan hin jong kasei tan. Keima lhangkah kihou ahi, tuni chan hin kalung alen sel in, kachanu Lhingboi chu ahi. Ajeh chu, keima lhang kadeisah tile, kachapa sang kadei jo tile, la melse. Keima lhang pa, palen hin kana dei mama, kakipah lheh jeng e. Chate ni jal a sei bang uva, Pathen lungset kachanna ban uva, hiche thilpha hitabanga kilom sel a kabol theinau hi, u le naote ho, nangho jal a hi, nu le pate ho, chule houbung mipite ho, nangho jal a hi, tuni kho a hi, naote ni chunga hi, keiho insung hin kipah tah le, ngai leiset ahilou le, keiho lolhin sel a hi, phat ho hi kaman thei e ti hetcheh chu avel vel a nangho jouse chunga kipa thu kahin phong in tin, kasei thei pon, kasei khel a jongle Pathen in kingaidam u hitin, kakipa thuseina chan chu hitante, kipah e. Tuhin kipa thuseina, Pa Paosun le abepa konin kipa thuseina kangailhau hitiuvin. kasa mama a, tunin katapa pa Mangcha chunga hiche banga sapdol ni hile, sap le khanga um nante hile, nunchoimoina teu chunga kipah thu kahung gen ahi dinga, bana kei kamtam lou le gensiam lou kahina, kipah thu jong gen thei lou ding kahina, tena ka upa un agen kha, gen kimin ngai diu a. Agen khak lou kathei kha kom le la kahin gen tho dia, kathei, kagen khak lou ding kha ka upa gen ahitan kati diu a, Pathen in nangaisah diu ahi dia. Tutung in hi kakipah mama, gintah khel in a, kou hi bangma hilou. Ka bepa Jamthang toh kou ven hi, mi pao lou, mi gel le houlim lou, thusia le gel lou, thupha jong gel lou kahiuva, hoijeh kin a mi lakah le ding ngei lou mo, mi lakah le thu gen kha lou kahiu. Hoijeh kin a, nu le pa, u le nao te le non theisiam uva, kachil louna teu hi non nasel u jeh un tunin hi, kagintahna sang a sang jo a, non choimoi un kati hi kamu a, ajeh kin, hung paikhom mipite, u le nao teng kianga kipah thu kon gen hi la. Program nei dan thei nailou, amol a mol kahiuva, vaivuan dan jong theilou, kathei louna ding u hi, tuailai ten non makai uva, non bolsah uva, kilom takin decoration hi hen o, sep le bol hitai na vek a, tuailai ten non hina chunga kipah thu alom a kon gen ahi. Bana, adiakin saptuam upa pa, secretary pa le chairman pa chunga alompi khat kagen nom ahi. Ajeh chu kamo kahel tung uva pat in amau gen a non chui char char uva tunin hon puak tung sah uva hung pe khen alai u mo, kakipah dan chu. Kipah kimai. Sim tap kiseng a, hun man tap tap, kou dia dinga, hun jan sak manin a, lom ni. Kipah thu lom ni kagen ahi. Chida, kong hi kabol thei u ahi a, bana, kabepa jong khat vei bek hi, hung ding hen la, hung gen sam ni chu ut kahi. Ajeh chu, kei le mi kam toh mi lakah ding ngeilou kahina, ama le hi ding ngeilou, ati ding ngeilou, ding ngeilou. Hung ki-ang khak mai leu bang a chi diam, conductor pun nang ngaisiam le chu, kabepa jong ang khak ko to kahi. I vek pi un, atah cha sem in un bol jon le kachi hi. Tuna, kakipah thu gen thei kha, hiti ngai dinga, bana kipah thu alom pipi khat kon gen non dia. Amasa takin, Pastor pu kianga kipah thu lom khat kakiak u toh ma, kou insung in, bol hi dang le kanei keiuva, asunga bang um em ti jong kathei tuan keiuva mo, hile jong, alom khat, tun khat, kon pe khe ding uva, hoi pe ding in a ka unu uva le abenu, hung pai hen la, amau gel a pe khe ding in hung in leu, thil neo chi khile le, kakipah u, kakipah u chi, i gen tho a, bei mai lou ding mo, a practical a i mu thei ding, khat kon pe diu a, yon la. Pau mei. Bana, saptuamte hi kasep ti teng sem, kabol ti teng bol ahi man un a, saptuamte le, kipah thu gen nan lom khat hung sang sak ding in a, chairman pa ma hile, ahoi dia, chairman pa hung sang sak le. Bana, khanglai te, tuailai te chunga, kipa thu neocha khat kasei nom e. Khanglai chairman um le um ngen la, hung sansak le. Kita nei dinga, ana tu non la nong gel. Bana ken hi final kon bol dia, ka pe pa hi khatvei mong mong biakin sunga, u pau le ka u ta. Ajeh chu, ken jong biakin sunga pau lam thei nai lou ka hi a. Ajeh ka, khatvei ahi le di le mai thei la, tam le mi jong ana hi ta mai thei a lo. Min jong, mipin jong, mo pa pa, mo, bang chi bang ahi a, atheina diu, mo, ka ki introduction nau ahi chu. Hoi dan ahi ngai diu, mo, ama le hung ding hen la, ama jo jo chu, ka hun ka jo nau ahi di. Bana, ka gen khel, ka ching lou khat ana um nalai, din chiang a, i thei kham kham a, i jo kham kham i kha, thingpi le nengkhe um dinga, din chia, program bi chia mo, in konga, thingpi, adol lou a koma na pai lou, ka bol thei kham, ka bol kha, kipa tak le lim tak a hung dol sak diu chi hi, kon chiang na, mipi te kon chiang na hi, ka be ban ban. Kei si kibol hi, phat ka chan kha ni chu sei ding tia ka ti. Nao ka ti tu ka khat. Ahinla, ha, in cha lo dam ti khat ni ko. Tu chu ka tia do. Mo lom na kisei ya kilom lo ka ngai. Pathen thil mun ni khat ni che ka chi. Ka neo lai, neo chan ka lai, kum 10, ko la ka pai lai. Sa ka pi hat ka ram, ka ram ni che, ya na. Ko kuin ka si ka. Ka ta ka. Kai le biang ku ka ni. Pi ka nong ni ram ta ni. Thing la ni che, thing la ni che, biang che thei la o, se ba biang pe. Pi kan ni chu ka ya ta, biang che ka tha. Isu to sa ba no, se la na chi hong to. La i ki che ni che, biang ni che ni che. An ge le ka to. Ahinla, thing ha na ta ma ko, sa pu na ko, na ki mo chen ti ko, sum ka ni, ka cheng ti ko. Ka cheng no ma ma ti. Ka cha tia ni, sum tia tia lo, chi wa ti na, ni ti ko to. Ko ti le, chi ko sunga hi. A chen ni ti ni sum a ngai, sum ka ni, ka chen, ka chen. Ahinla. Pathen min pian bol ta min ti ka sum a. Ka neo no, ka chen ka ni sum a. Ka chen lo lo bang chu. Isa a, ma ho le tu ni ni ka man ba. Amani hin ka lung le ne le pi tiam ka ti. La ka chen ni hin ka. Amani la tu ya ka chen. Ka kipa ama ni sa ko chen. Amani i chen sa no. Ahi le che ban ko si. Thing la na chen ka ti. Honda la chen, ka chapa so na chen. Ta chen le. I chu lai ho ko pi na ka. Ni ni ko la ka ko ni ta. Ni ko la ni kai ko. Ni ko ma cha ka. Ko thang kin se ka. Cha. Ta na chen ka ba. Ka to ni ka cha. Biang ku le biang ku. Kei dinga ka kinepna, ka sei, sa ban sa ya. Ka chen no pa ba ka chen, ko ho te ka chen sa, ka chen ta. Aba ni jio ko le ko ta. Ai le, ka sa te kin di la, ye la ka kap ni. Lo ko ta, ya ka ni. Ka loi mo le, ka sa ta sa, ka sa ka. Ai la ya pi no ko. Keiho dinga hi, tua hi ava, keiho dinga hi. Iva ka na, iva ka na hi. Van na ko yu ka ta. Acha, keiho la keiho ta. Ya ko mi ho, ya ko ko ko. Ka gel sa na hi mi tam ta. Tin kun sa kai ko non ne. Ta sa. Ahi. Ta ke ko ta su ma. Achung cheh a kipa thu kahin sei. Chan hi chan kasei. Tua hi mipi vahchoi la isah uva, kilhah doh ding le chavang ta chu Upa Sonlun, church chairman hung ding ahin. Hitoh kilhon chun mipi, hitoh na hung sot tan dingin, vahchoi la, O Pathen nang theng chungnung chu sasao hite uvin, isah jou jou le Upa Sonlun in taona ahin pei pei ding ahi. Lungset chamkim nahi, lungset phatthei loupi chu. Hiteni hi hinpi, na loupina chim jing ding. Phatthei boh chang lhon hen, thi geiya um ngam dingin, athudim lhon det hen. Vannoiya nalen lai chun, kanauva moupuina, nakipapin gulvah chu theitui belgup natu. Taona nei ding. Ka Pa, ka Pathen u, ikibol thei Pathen nahi jeh in amasapen tah in namin kathangvah u ahi. Mihem in kagel uva, lekha chem a kana jih lut hijongle Pakai Pathen, naphatthei boh jeh in tuni hiche kichenna kin theng hi abul a neipatpi uva, achaina chan geiya boi lou hela kipah tah a program a kaman jou thei jeh uvin, hiche neipuipa u Pathen, hallelujah, Pakai Pathen, nang theng loupi a vel in kathangvah kit u ahi. Tuhin hiche kahung lhah doh kon uvin, inneite langa kona phatthei bohna, chatui ho, Pakai. Mipi a ngailutna jeh uva amahon nangpeh ham, amahon bol ding Pakai nang phatthei boh in lang. Aneh a toh jouse chunga Pakai Pathen kipana chatui le aneh thei suh hen lang. Hichea kona Pakai Pathen tamtah na phatthei bohna kachan thei le uva, aneh kadoh diu phatthei boh ahi ti lou hi ahi. Malam hi ba ba nei diu ngaicha ni kataona kahoncha na phatthei boh ahi. Pakai Jesu Christa min in nang katao ahi. Pathen in nu le pa ana semin, loupi tah a ana go pangin, tunin sopi teni hin gomin. O chungmang Pathen, sopi teni hin chenna hi, chung le noiya, mi janelna a ja um hen. Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih hen. Akitep lhonna hi tutet jing lhon hen. Pastor khut a kipah tah a, amani kichenna kin theng iman jouvin, tuhin ahile, Pathen in eipuina jal uvin, i program ho jouse alolhinna, achaina le akumkhana in, hiche insung ahin, church committee ho mopohna jouse kahung lelha tauvin, hiti chun tuni mo jong aphatcha in a, kan puipi ta jiuvin. Insung mite hon, lemna pon ve hon vepi tauvin, nana welcome nana sang tauvin, kin tang vang. Pathen eipui jal uvin, Pathen chu loupina chang hen lang, secretary pa in, tuhin phat hin lan tin, houlimna nei nom jongle houlim in tin, chuteng le taona chu, aman ahung phat in seipeh in tin. Chuchan chu, keihon kabol thei uvin tin, Ngailutna le lungset a kama eipui uva, ka Pathen, Hitabang phat pha le phat man tamtah neipeh jal in namin thangvah in kapeh ahi. Hiche insung ahin, chule moute ho nangman tahsa le lhagao a hin umpi a, amakho lampi u nangman hin semphat peh jing a. Hitia chu katoh kathamna le kakimanchah nau, hiche phat kahin man sung uva, lhinlelna jeh a seikhel seival, alhinglou alhasam, kaboldoh kaseidoh uma jongle Pakai lungsetna nangman neingaidam in ahi. Kamakho lampi jouse uva ama neipuipeh dingin napanpina kangaichat ahi. Kin le dong ho, tohgon ho, kitup tah le loupi tah a neichaisah jal uvin namin theng thangvahna hin peh in, kaphat ho jouse nangman keiho ngaitona khel lama neipuina chunga nanga kipa thu seiyin, in mun gam a neipuina chunga avelin nanga kipa thu seiyin, hiti ho jouse chu eiboina ka Pakai Jesu min in kathum ahi. Amen. Loupi tah a ana go bang in, tunin sopi teni hin gom in. O chungmang Pathen, sopi teni kichenna hi, lung le noiya, mi janelna a ja um hen. Pathen gopsa chu mihem in sukhen hihen. Akitep lhonna hi tutet jing lhon hen. Genthei ni nop ni hihen. Pakai nangin hin umpi.